Hallo und herzlich willkommen zurück zu The A.B.C. Murders mit Hercule Poirot. Ich habe keine Ahnung, wo wir stehen geblieben waren. Wir müssen irgendwie versuchen, den Mann aufzuwecken. Kann das sein? Nach dem sehen, was Franz fallen gelassen hat. Just jene Dinge hier. Wo fangen wir da an? A box of new stockings. It's Alice Asher's notebook. Ah, that's interesting. It probably contains information about our possible debtors and creditors. Ja, hier. Bodley. The fruit seller has debts too. She will probably be more cooperative thanks to this piece of information. Mary Drower was telling the truth. Mrs. Asher regularly gave money to her alcoholic husband. Mhm. Ich erinnere mich, die Frau hat ja gesagt. Genau, ein Mittel finden, den Franz aufzuwecken. Gab's da hinten nicht was? Hier unten? Der schnarcht genauso laut. Medicine. Laudanum-based cough medicine, Mrs. Asher, and Dover Morley Laboratory, London. Ja, okay. It's strange to find such an elaborate medicine from a leading London laboratory in the home of such a modest woman. Ja, gut, das hatten wir ja schon. Ich dachte, da könnten wir vielleicht... Aber Laudanum bewirkt ja, wenn, dann das Gegenteil, nehme ich an. Also Spiegel, ich dachte, was ist das denn? Aber nun gut. Reden wir erstmal mit der Frau draußen. Oder vielleicht können wir vorher noch einen Schluss ziehen. Nein. Ja, nüchtern machen wird nicht so schnell gehen. Ein Eimer kaltes Wasser wäre vielleicht sinnvoll. Damit könnten wir doch sicherlich was anfangen, oder? Was meint ihr? Erstmal haben wir hier aber die Gemüse. Strawberries, 6 pence a pound. A bottle of poor quality vinegar. The smell could awaken the dead. Das dachte ich mir. Gut, dann reden wir erstmal mit ihr. Was war das gerade? Ja, könnten sie des Mordes beschuldigen, wissen aber, dass es nicht stimmt. Also ich weiß nicht, wie das Spiel das jetzt handhabt. Also ich würde es tun, weil sie haben hier Schulden bei ihr, heiti-teiti-tai. Obwohl wir ja wissen, dass sie es wahrscheinlich nicht war. Oder sie beschuldigen, verdorbenes Obst zu verkaufen, dann sagt sie uns, nein, guck doch, das ist toll. Und dann... I am accusing you of the murder of Mrs. Asher. What? It wasn't me. According to the victim's account book, you owed her £10 for tobacco and magazines. That's a lie. She owed me £1. I swear. Now, please be so kind as to explain this. Look at my account book. Alice owed me £11 for fruit and vegetables. I may have had a slate at her shop, but she had one at mine. She owed me £1. And that reminds me I have to get it back from her niece. That is quite enough. Your account book has saved you. But I might ask Chief Inspector Japp to throw you in the cells for 1 or 2 nights while he checks your entries. Do you want to go to prison? Prison? Now that's not fair. I haven't done nothing. In that case, I am counting on your full collaboration. Yes, sir. Of course, sir. Listen, I didn't kill Alice, I swear. But it's true that I did go to the shop yesterday. Aha. At what time? 6 o'clock.
She left me a note saying she wanted some strawberries if I got some. I received them late, about 6. So I took them over to her. But you did not see her. She wasn't in the shop, so I just put the strawberries on the counter and left. Did you see anything unusual in the shop? No. Well, maybe one thing. There was always a railway guide on the counter. Alice didn't sell them. Maybe it's the customer who left it there. You were not alarmed? I thought Alice had just gone to get her medicine from her room and that she'd be straight back. You mentioned medicine. Something for her cough. She used to take it a lot. Who do you think killed her? France. Her scoundrel of a husband. He was always after her for something. Well, he's a foreigner. Sorry, sir. What I mean is he's German. That's even worse. Did you see Franz Asher enter the tobacco shop late yesterday afternoon? Well, no. But at that time of the day, the streets are packed, and I have better things to do than watch her shop. Wie fies. Wir armen Deutschen werden wir hier runtergemacht. Gedisst werden wir hier. I'll just borrow your bottle a moment. Take it. It's what Alice used to sober up her husband. But try not to empty the bottle. Let us now try and get our brain cells to work. Ja. Oh, das muss ich jetzt machen? Ja, dann machen wir das jetzt. Zwischen 17:30 und 23 Uhr. Ich würde ja kühn behaupten... Auf alle Fälle hier. Die Obsthändlerin hat niemand um 18 Uhr im Laden gesehen. Und ich würde sagen, hier, die Leiche konnte aufgrund der Theke vom Eingang des Tabaksladens aus nicht gesehen werden. Ja, haben wir schon auf eine halbe Stunde eingegrenzt. Zwischen 17:30 Uhr und 18 Uhr. Gut, da wollen wir mal mit Franz reden. Der böse, böse Deutsch. Ja, wo kommt ihr denn her? Ah, okay. Ja, schön. Ich würde das gerne ziehen. Ja, genau so. Mes amis, I can say without a doubt that poor Mrs. Asher was killed between 5:30 and 6. Killed when the street was packed with people. That's rather bold. I've been talking to the neighbours and... No one's seen anything? Or rather it's anything and everything. Am I wrong? No. Yeah. We must grill this villain Asher before he falls asleep again. Den wollen wir mal. Hä? Ah, schauen wir uns erstmal an. This man is in rather a bad state. Also ich sehe ein blaues Auge. Blut am Mundwinkel. Und... Ich hätte ja... Ach doch, hier. Hä? This man has been fighting and he smells of alcohol. Und das dachte ich mir. Das wollte aber irgendwie nicht richtig gerade mit dem Ärmel. Legen wir gleich richtig los? Ja, We hau hin. know that you threatened to kill your wife, Asher. So what? You shouldn't take things so seriously, sir. Nothing but empty threats. We didn't get on all that badly. So, if things were going so well with your wife, why did you not live with her? She was the one that left. Nothing to do with me, sir.
na, schlecht behandelt zu haben. Deine Freunde gegen... Tja, ich hätte gerne nochmal nachgeguckt, was wir alles über ihn wissen, weil die letzte Aufnahme ist lange her. Wir beschuldigen seine Frau, schlecht behandelt zu haben. Wir fragen, ob sie eine Geliebte, ob sie einen Geliebten hatte. Ah, women are flighty creatures. Did she run away with another man? Flighty? You talk funny. One thing for sure, if my wife was seeing another man, I'd have given her a good beating. Interesting. And what were you doing yesterday at the end of the afternoon? Can't recall. You had been drinking again. The occasional slap, sir, that's all. And you cannot even remember how you ripped the coat? I got it stuck in a door. Oh. The truth is that someone gave you a good beating. A beating? No way. All right, he tore my coat and gave me a black eye. You see the state of him? Aha. Very interesting. Who is the other that you struck? Probably best if I tell you everything. Yesterday afternoon, I met Roderick Tanner. We'd bet on a dog fight together. An illegal bet, naturally. Yes, sir. Our dog won. Roderick got the money, but he refused to give me my share. And you fought about it. What time was this? In the evening, about 6, I think. We were on the other side of town. You see, I couldn't have killed my wife. Das glaube ich ihm. Aber er ist auf uns reingefallen. Hahaha. Asher's alibi appears to be confirmed. All the same, I'm going to call and check that he did have a fight with this Tanner on the afternoon of the murder. You can never trust this sort of chap. One thing is certain, Asher was a ruffian who used to beat his wife. Nur weil er Deutscher ist. But he's not very educated. It certainly was not him who wrote the letter signed A.B.C. Let's resume, Hastings. We know the murderer pretended to be a customer. He did not kill her for money, that appears to be certain. I agree with you on that point. And the murderer left an A.B.C. guide as a signature. Therefore, it's likely he wrote the letter. Indeed, but that doesn't explain why and how he did it. You are quite right. Why he did it is a mystery. But as for how he did it, we do know enough to try and reconstruct the events. Okay, und wie machen wir das? Das wird uns ja sicherlich gleich gezeigt werden. Es klingt vielversprechend. Aha, rekonstruieren Sie den Verlauf des Verbrechens, indem Sie die möglichen Aktionen des Mörders auswählen. Rekonstruktion. The killer enters the shop. Enter the shop. Mrs. Asher turns around to greet her customer. The murderer asks her for some tobacco. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. Oh je. He then places the A.B.C. on the counter before leaving. The A.B.C. was not found like that. We are not far from the solution, Hastings. Would you mind if we thought about it a little more? Okay, haben wir... okay, wir haben es falsch gemacht. Okay, nicht stellen, sondern The legen. killer Gut. enters the shop. Wir machen weiter, wieder fortschreiten. Mrs. Asher turns around to greet her customer. Genau. Dann bestellen. The murderer asks her for some tobacco. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. Ja, ich dachte nämlich, er hat es vielleicht hingestellt und dann kam sie mit den Erdbeeren und hat es aus Versehen umgeworfen oder sowas.
he then places the A.B.C. upside down before leaving. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. Ja, Rekonstruktion erfolgreich. Ja, da hatte ich etwas zu weit gedacht. Es ist immer die einfachste Lösung. Oui, oui. Asher has a strong alibi and we don't have any other suspect. But what was the point of this crime? She had no debts. She gave Franz Asher money regularly. She wasn't owed money. Nobody stood to gain anything. No doubt about it, the murderer is insane. And I fear that we had not heard the last of him. I hope you're wrong for once. Bien, let's go back to London. If we hurry, we should catch the 7:02 train. Are you coming? No, unfortunately, I have to talk with Andover police. See you soon, then. Are you coming, Hastings? Let's go home. There's nothing for us here. Ah, da haben wir doch den ersten Fall schon ein wenig aufgerollt. Ja? Well, do you have any idea about the killer's identity? The crime was committed by a man of medium height, with red hair and suspicious eyes. He has a slight limp on the right foot, and a wart just below his shoulder blade. Poirot! Mon ami, what do you want? You fix upon me a look of dog-like devotion and demand of me a pronouncement à la Sherlock Holmes. Now for the truth. I do not know what the murderer looks like, nor where he lives, nor how to set hands upon him. What shall we do, then? Nothing. Nothing? Do not be so impatient, Hastings. The killer will manifest himself soon enough. I thought I heard the postman. Maybe there's some news. I will go and see. Ach, meine Güte. Schnurrbart mit Cupido-Bogenform. Sehr schön. Den Erfolg gönnen wir uns. Da ist der Brief. Wir schauen uns erstmal ein bisschen um hier. Schöne Wohnung hat er ja, ne? Ich finde das ganz hübsch. Also ich hätte es ein bisschen anders eingerichtet, aber sonst. So von der Größe und allem. Von der Form. Daily Flicker, June the 22nd, 1935. Battle over control of bank system. What will the government do for money? Andover, murder of a tobacconist. Ziemlich großer Artikel gewesen. Ah, some cool hair. It is not the right time. Nicht? Oh, schnurrender Kater. Wir haben einen Erfolg dafür bekommen, dass wir uns hingesetzt haben. It is not the right time. Und einen Ego-Punkt, sehr schön. Nein, ich wollte ihn dahinter laufen lassen, bitte. Ihn fort. Ich will mich etwas umsehen. Ein Keks, Frau? Etwas schnabulieren? Was haben wir hier hinten? Bücher? A.B.C. Andover, Hampshire, population 31,200 inhabitants. Das hilft uns nicht weiter. Nicht wirklich. Was war das denn gerade? Ist gerade gespeichert. Wir haben noch einen Spiegel. Da kriegen wir bestimmt auch noch Ego-Punkte. Gibt es hier drüben was? Nee. Aber den Spiegel schauen wir uns nochmal an. Bevor wir den Brief schnappen. Erstmal den Schnurrbart formen. 3 Ego-Punkte bekommen wir dafür. So ein wenig wie unser guter Gregor Landmann aus dem Splittermond Let's Play. Das würde doch auch ein sehr schönes
das Thumbnail machen, meint er nicht? Aber die Folge ist ja eh vorbei. Von daher sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst ein Like da, einen Kommentar da und wir sehen dann, was sich in diesem mysteriösen Brief, naja, okay, mysteriös ist noch gar nichts daran, aber was sich in dem Brief befindet, worum es geht. Bis dahin, ciao.